Tipra Idol ni wngwi bubagrani naikolbai baino obo hairok chengjago. Khumulwngni West Zonal ni wngwi 26 tarik 11 mas 2023 o chengjaknai Tipra Idol hwnwi oro West Zone ni hoite hwnkhe 26 tarik chengjaknai hwnwi tini zonal ni chairman, West Zonal ni chairman sub JDO soho kwbangma officer rok bai manlai tai oro kok salai khe 26 tarik 11 mas 2023 ni o ni Tipra Idol twi kok salaimung. Oro chini phainai 26 tarik je audition, Tipra Idol ni Nuai Hall o ang bai se tini oro aswk bai kha, chini oro phai sok paijak ICA ni representative tai ani zonal ni JDO sir tei chini adong song tongo, ang logi tongo ani joint chairman. Chwng tini discussion khlaikha phainai 26 tarik chini audition ni bagwi, chwng bai khe audition naharjaknai, bai khe receive khlainai, bai khe registration swnamnai, amo twi chwng kok saklaikha. Tipra Idol, folk tei modern song bai amo kaisa gwdaljak. Rwchapthini jara rwchapna muchungnai, kwrwng, swrwngjak, amo boyes limit tongo, boyes wngkha tabuk rwchap 15 bosorni simi 25 bosor joratwi. Borok jara jara oro rwchapna muchungwi tongnai rokno chwng koinai phaidi, registration khaidi, jani jani sub zonal registration choli tongo. Registration khaidi nokni rang 50 taka nangnai, tei kaisa passport size photo nangnai. Photo ni bisingtwi norok, tei nokni I card, nokni jemon birth certificate eba Aadhaar card tubui norok registration khai manai. Registration ni jora chwng nakha 25 tarik November, sarikni 5ta jora twi, amoni yagulo 26 tarik chwng tei narwkjakla. Audition wngnai 26 tarik 9ta ni simi sanja jora je paiyasak, amo bagwino chwng tini kok sabaikha. Kok sabai tini chwng discussion amo khlaikha, jara kwrwng kebo karjakya twi norok registration khainani bagwi hachal sampa jodi wngwi tongkha, jani ja sub zone ni sub JDOs tongnai, hwnkhe sub zonal chairman tongnai, eka aroni members rok tongnai, borok rok norok kokthum bai kwrwngwi norokni tamo tamo khai khlai tong, norok abo borok bai norok kokthum bai manjuna. Obo hai bondo ni din rogo khe form nanani ba khainani abo hai rok sujug rok tong. Bondo ni dino office rok bondo wngnai, amo bagwino nono samani khai chini sub zonal chairman song bai eba member song bai norok gwdalwi, norok kokthum bai phano gwdalwi norok registration khlai manai. Form je joma rwjaknai abo paithak sal khe bo tongmani. 25 tarik ni salni 5ta jora November. Bwswk rok o ta Khumulwng zonal theke khe bwswk rok borok wngthotok hinwi khao uansukmung rok tong. Sodor eba chini West zonal o to kwbang kuno wngnai, kha khaio chwng 1000 rok borok mana hinwi.